Mental gua. Nih gua rasa dia ketipu sama tukang durian nih. Rasanya mah bener. Iya. Urusan apa sih kan gua si Meki tuh orang. Ya. Lah. Pokoknya nggak banyak kriterin. Kalau nggak si Meti yang betulin sepeda gue, kagak bakal gue kasih. Tenang, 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 tenang. Tenang, nggak usah khawatir. Ya lagi, ada kan orang? Ada di belakang. Iya. Lah ngapain si Meti? Ada, tenang, sabar ya, sabar. Tenang. Nggak usah khawatir, Pak Amir. Siapa dulu, Mama? Bukan. Dia ngapain? Dia ngapain? Ada bang, ada bang, Meti bang. Meti ada, Meti, Meti. Dia ngapain? Meti. Lagi dandan. Heeh, tenang aja. Mana Metinya? Sepeda gua, Pak. Oh, brengsek lu ada kalau gua ada udah. Hitam lu. Apa? Apa? Sepeda. Gua dulu tau gak dipegang sama Meti. Wah, nggak bisa ini dulu dong. Pokoknya megang sepeda tuh mesti Meti. Sepeda lu kelas 2. Tenang, tenang, tenang. Ini ada apa, Pak Amir? Meti, ada Meti. Meti. Heeh. Kok nggak disuruh keluar kenapa sih, Pak? Udah ada sepeda? Iya. Mama tanya dulu dah. Oh, enggak. Emang kenapa? Kenapa sih? Jalan sepeda si Mamat juga sama juga. Emang apa sih kan? Mama juga bisa. Adil banget. Meti. Sekarang saya aja yang dandanin. Wah, nenek lagi, enggak. Meti lagi gak sempet saya yang dandanin. Meti, lagi ngapain Meti sih? Lagi gak sempet dia lagi ini lagi mandi. Lagi mandi. Tungguin. Yang dandanin saya. Enggak, jangan, lain, jangan. Ya, ilah. Mat, Ntar si Meti keluar udah rapi, nggak apa-apa. Enggak. Mat, lu jangan macam-macam, Mat. Iya, Lu pakai naik ke atas segala lu. Aduh, aduh, api saya keinjak, api saya keinjak. Api saya pada moncrot dah. Gua kapan kelarnya ini sepeda gua nih? Nah, lu. Lu mau udah ngapa mau pakai dandanin lu udah. Ilah. Ini gua dandanin. Dandanin. Gua hitung sampai 10, si Meti nggak keluar, nih Mbak pulang. Mama juga murah deh. Murah. Ya. Si Ceng, Mama kerjaan deh. Ini anak gua banting nih. Ya bukan perlu murahnya, yang perlu tangan Meti. Usap-usap sepeda gua. Ada. Sekali usap 1.000, 3 kali usap 3.000. Nah, sekarang saya aja yang usap. Boleh. Saya usap. Enggak. Sama juga tangan kan? Lain tujuh. Nama nenek, oh nama anak perawan. Apa perempuan juga, dia juga perempuan. Enggak. Amir, maksudnya apa sih mesti si Meti? Kan si Mamat yang betulin sepeda. Enggak, sama aja. Ini sepeda gua nggak benar, akhirnya gua jatuh nih. Ini kan, jadi ini nggak ada kalau gitu si Meti bener dah. Di sepeda kagak Lu mau bener. kemana nanti aja dulu, taruh sini dulu. Kalau kagak dikasih sama yang punya, Mama tinggal jahit. udah lah, Mat. Gua tanya yang jujur lo. Kalau nggak gua laporin sama lurah lo, gua laporin sama RT lo. Meti ada nggak? Sepeda mah kagak rusak. Meti ada nggak? Meti besok saya baru suruh kemari. Oh, Sekarang ada nggak? Sekarang Ini Meti nih. nggak ada. Orangnya nggak ada. Nggak ada. Kesono rumah kita ngomong. Amir. Meti baru datang, Meti. Meti datang nih. Atret lagi. Udah datang belum dia? Ntar sejam lagi dia datang. Sejam lagi. Sejam lagi. Bohong. Udah ngos-ngosan juga. Halo Meti, halo Meti udah datang. Halo Meti. Bisa bangkrut kita, Mak. Lu lagi gila si Meti lu. Saya ngerjain dah. Hah? Saya ngerjain. Ogah. Si Meti belum bisa sebenarnya, gua yang ngerjain dua mamat. Ah, nggak bisa. Si Meti mana Meti? Lu juga bertingkah amat, sepeda jelek juga. Lah, sepeda wisit. Lah. Ah, wisit. Oh, sepeda wisit itu mah. Sepeda wisit pada kayak gitu si Meti juga. Sewot gua. Aduh, siang. Ti, sekarang gini, Mat. Apa? Si Meti belum juga datang. Heeh. Siapa yang tahu rumah dia? Iya, ini bingung. Kayak lu ngaruh ini nggak kartu penduduknya tahu Kartu gitu? kenal ya? Kagak. Lu juga tolol sih. Selama begaul aja nggak ditanyain. Apa ya emak sama nenek laporan? Gini aja deh, gua pengen tahu kita tanya di kelurahan barangkali ada alamat di Iya. sono. Nah, satu-satunya jalan kita ke kelurahan. Iya, nanya. Kita nanya. Nanya ke TP dia kan pasti ada. Iya. Dia ambil kudungan gua lagi. Ambil lah kudungan di meja, Mat. Nggak tahu rumahnya apa? Di atas meja. Nggak tahu rumahnya. Belum makanya. Kita tanya aja sama lurah. Iya, nggak tahu. Dia datang ke sini. Kalau gitu, nggak tahu rumahnya. Bengkel juga jadi sepi Lu kita mau kemana lagi? Ambulang. Lah, Ambulang. udah sendirian saya pada pergi ya? Gua mau pegang nggak boleh sepeda lu. Kagak. Udah merah. Yuk, laporan. Alah, Ayo kita ke kelurahan, Mat. Pintu nggak tutup, Mat. Pintu tutup. Kita pergi yuk. Gara-gara si Meti kagak ada, kita jebengkel jadi pada pulang semua Iya, orang. bingung jadinya. Yuk, yuk, Pak Alamat Amir kita tanya, pulang. biar kita susulin ke rumahnya, Mak, kalau ketahuan alamatnya. Iya, ayo. Ayo, Mat, yuk. Ayo, Mat, jalan. Aduh, ada yang salah lagi. Gua kalau konsentrasi gua nanti kalau begini diganggu aja nggak benar dah. Aduh, mana kertasnya kagak lagi. Apa lo? Lo kerja mana pernah ada yang bener sih? Oh, udah kayak lu bener banget ya. Lo kalau gua ngerti kan lo tau sendiri, gua deket banget sama huruf. Gua ngerti nggak awas. Itu kan banget emang nyari kutu. Ah, gila. Ganggu aja. Mali, Coba. ini benar dulu nih. Gue minta tolong baca ini surat gua. Kata-kata gua nih untuk bakal Meti cocok nggak? Apaan? Untuk bakal Meti surat. Ngomong yang bener, untuk bakal. Ya, untuk bakal Meti. Kira-kira. Ya ampun, Mbak. Udah tua mikir ngapa sesuai nggak sama umur? Kenapa kali? Hah? Baca. Dengan hormat. Nah, sopan kan? Bersama adikku. Ya enak ya adikku. Ini bikinnya di mana? Di sono, di gua lah. Kenapa sih lu tahu? Kata-katanya sih benar, tapi di tanda tangan kalau tanda tangan tulisan begini. Lah? Coba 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 coba, masuk akal nggak seperti begini? Lu bagaimana sih lu? Aduh, ya. Kok jadi pada sirik amat lu? Ya, ampun banget, malu sama mantu. Ini boleh gua bikin capek-capek, diludahin, dikocok. Dong. Oh, Meti ku sayang. Gimana urusan soalnya? Segala Meti ku sayang. Ku sayang. Ubah mikirnya kayak kembang jambu. Orang tuh kalau bikin surat nggak tahu tanya sama teman-teman. Kalau bakal nanya malu, sama gua kan orang bodoh. Ya kalau nanya-nanya ya jadi masuk angin. Ini masih setara gelap-gelapan. Minta tolongnya sama lu doang, kan lu mau bantu gua. Ya, jangan ngomong-ngomong malu gitu ya, ya nggak lah. Mbak, kayaknya kalau Meti sih boleh-boleh aja Mbak bikin surat, bener kan, Lur? Tapi kayaknya yang jadi mah sama saya juga. Baca sih bakal kirain. Lalu dia, lu ngaca. Wah, siapa sih tuh? Ya, lu ngaca kalau mau demen Meti mah. Ngacanya jangan di lemari, Di mana? di sumur. Sumurnya gede. Gede. Airnya kelihatan. Kelihatan. Begitu saya ngaca kaget terus. Nah, nyebur. Apa boleh aja. Lu jangan pakai ngomong lu udah nggak ada harapan lu mah. Bukan. Kalau gue sih nggak dapat nggak apa-apa soal Meti. Masih lu? Ini dia besok mau kuburan masih ngirim surat. Wah, soal jodoh gua begitu. Kalau orang boleh saingin. Kena dah gitu. Apa dia ini? Tahu. Mulanya kalau mau dia saingin aja ngapa tahu? Kena. Gua baru kadang-kadang ini gua pembangun Apaan macem-macem sama gua. Ini minumnya di mana, maboknya di mana nih orang nih? Karim, rental gua. Nih gua rasa dia ketipu sama tukang durian nih. Rasanya mah bener. Iya. Urusan apa sih kan gua sama Meti itu orang? Ya. Lah. Aduh, budek lu aja mikirin. Enggak. Hah? Leo, kalau lain cara kalau bukan gua, model-model lu boleh saingin. Ya, Kagak mikir dia. Jadi, coba apa? Tunjukin. Nih. Lu baca. Baca tuh. Nih, baca dah, baca. Ya, baca. Coba pengen tahu. Kaget dia, pasti kaget. Duduk tuh. Ya, lu kayak RT jadi nggak, Pak? Gimana sih? Ah, bodong. Gampang. Ini kantongnya separoh, kasih si Meti separoh. Dia separuh, gua separuh. Iya. Ini bacanya gimana nih? Ada apa? Paling galau nih mau ngirim surat sama si Meti. Udah gitu nggak malu pakai nyetorin sama saya. Tolong katanya sopan nggak kata-katanya. Mana tanda tangan? Mana?